Malumenza nshapita wa makumi abiji ne mwanda mutekete. Jitu kudituvone bwa kubwela mu majuwa bwa kuye ku Italia. Kufila bu Paul. Nebo mubene lukanu bakwabo kuli yilu yose. Mulombori wa chisumbu cha basalayi babena Rome. Chivo bubinyi kane ncha Kezar. Bwa chibalame bimb munjila. Nangutetu kubwela mu majuwa ku Adramite. Majuwa avoye kubisabu bya mubuloba bwa Azia. Tuvane Aristarke, mwena Macedonia, wa muchimenga cha Thessalonika. Bucha, twetu kufika mu Sidon. Julius uva unemeka Paul. Wanyisheka bidi bwaye kumwanangana ne balunde bende. Bwaba mupeshe bivoye ukengela. Bamana kumuka, twetu kulonda mielelu ya chidilu cha Shipre. Bwalu lupepere lukole luva lufuma kutuvatuya. Twetu kusabuka mai manene pabwipi ne Silisia ne Pamfilia. Kufika mumira mubuloba bwa Lisia. Momwamo mulombori wa basalayi kupeta majuwa aku Alexandria. Avaya ku Itali. Ke kutubweja yimu. Matuku mavule majuwa avoyenda amubitekete. Tuvobata tabikole bwa kufika pabwipi ne chimenga cha Kinidos. Bumu valupepele lutupumbisha mwatwetu kutunguluka lusekalo. Twetu kubenda batangile kuchijila cha Greta. Kupichile kulusongo lwa bulaba bwa Salomon. Twetu kuyila kumielelu ya chidila ne lutatu lwa bunu. Kufika pabwipi ne chimenga cha Laseya. Mwaba uvobinyi kane chisabu chilenga. Bumu tubajimije matuku abunyi munjila. Mukava njiwu bwa kutungunuka ne lwendu lwa majuwa. Bwaluma tukwachijila amuntu arijilu wa muvu wa mashike akavumana kupita. Ke Paul kwambila bavu majuwa ne. Bana betu, njimu monene, lwendu elu ne luikale ne njiwu. Majuwa ne bintu bidimu wa kunyanguka. Twetumene tudimu wa kufuilamu. Kadi mulombori wa basalayi kafubwalu ne miyaku ya Paul. Uva muitabe amubi va mwendeshi wa majuwa ne mwenawu bamwambile. Luseka lukwabu katuvone mushindu wa kupisha bimpe chikondo cha mashika muchisa bwa chito. Kepa va bantu babunyi bavu majuwa bajinga kumuka. Wakufika muchisabu cha Phoenix. Bubyobi mwakwenzeka. Chisabu achi chiva muchidila cha Kreta. Luseka ludidiba jibwelela lwachi. Chifu mwaba mwimpe watwetu kupitisha mufu wa mashika. Kapepe kavaka fuma kwinshi kwa ditunga. Bantu kwele mejine. Tuli mwakukumbaja mutuli tujini. Nanku kupatula bulongo mumai. Bava bendesha majuwa bala matemenemene kumwelelu wa chidila cha Kreta. Karibu mpindieo. Chipepele chikole kufuma kumikono ya chidila. Luseka lwa kumutu lwachi. Kuko kachi majuwa. Kai mwakukandamana. Twetu kupweka. Kupichila kwinshi kwa chijile chikese cha Kauda. Mwaba uvo chipepele chituya kakese. Ketetu kwenza mwetu monso wakujula bwatu bukese buvo mumari. Bendeshi kububandishe mu majuwa. Pashishe kushingila bu majuwa majima nshinga. Wakata iki. Bumuvo buba chinene. Tuli mwakujama kunsengili kumwelelu wa ditunga ja Libia. Kusuru labu longu lukwabu luvolulelema pamayi. Ke majuwa kudi kwekela ne lupepele. Bumuva chipepele chitubukula amubikona. Bucha kutuadija bukwele bintu bikwabu ya bujitu mumayi. Chituku jivadilonda. Bendeshi kujelela ne byamumene bya majuwa mumayi. Matuku abuni. Katuvotu mwana jiba na shamitoto. Chipepele chiva muchikola. Katuva kabidi bateke menene. Netu pande to. Bantu bavumu maju. Matuku mavule kabava na shabaja. Na kupolu kuimana kulu kumpala kwao. Kubambila ne. Bana betu, nuvo mwakunteleja. Twetu kushale mu Kreta. Na nkubintu byetu kabivu mwakunyanguka. Nasha kujiminato.
kadi pinje unjini lombane kola imoy wakuni jinansha umwe kakufato anu majuwa nkaya ne ajimine mu mai butuku ebu monje luwamvire mukulu ningita mkwachile mudimu mumwenekele ungambila ine Paul uchinyito ne umonanga nenekeza umudimbire mukuru mukunanga ne akupandishe ne bonso bawudi nabo mu majuwa emu nanku bana bet kole shayi moy njimutekemene mvire mukuru ne akumbaje byonse bidiye mu ngambile kari chipepele ne chitwele kumwelelu wa chidila kampani chipepele chikavo chitusaka matuku 18 mu mayi manene apanka chipa matunga kadi mundankulu bende shiba majuwa kumvane tukari tusemena kumukuna kwela bunshinga muswike chintu cha bujitu mu mayi wakutete bondoke bwawo usangana bubondoke bwa metri 30 ne mwanda mutekete basemena katupa kumpala kwela buchaka bidinshinga usangana bondoke bwa metri 20 ne mwanda mukulu bavo bachina bwa majuwa kayi kudituta kumabwe ke kwela bu ndongo inayi kunyuma kwa majuwa binjile ne myoyi kulu ne butuku buche bendeshi bavo bakeba kunyema mu majuwa utulula bubwatu bukeze mu mayi badinga bantu ne tuya kwela ndongo kumpala kwa majuwa ke Paul kwambile mulombodi ne basalaine ikala bantu abakaba ibashale mu mazuwa kanwena nupanda to ke basalayi kukosa shinga ya bwatu bukeze bwabukweke ne mayi butuko bwibwanje kucha Paul kulomba bantu bonsu bwabaje uvo wambane kadi matuku 18 mpinjeo ani dibashale kanu ibaje ne kunjini lombo bwanuje amunenu baje ke kushishe kushala ne moyo muntu nasho umo wakunudi kakujimije lusuki lwa kumutu wende to Paul mana kwambana kwangate ye jam kwela mvile mkulu twasekidila bonsu bateleja bashishe kudikosaye kuja bonsu ukolesha moyo kuja mumajuwa bonsu basanga tuvo bantu nkama ibiji 10 mutekete ne basambo bantu mane kuja ukuta wimanshe buntete mikwabu mu mayi bwa majuwa apepele kucha bende shiba majuwa kabamanye mwaba utu kadi babamwana amuchibongubongo ne lusenga kwamba bune twidikije mwakufika ku ne majuwa kukosa bundongo kuyilekela mu mayi kusulula bukabiji ne myonji ya byamu byakulujika nabi majuwa bashishe kubandisha buchilamba cha kumuchi kuva kumpala mu majuwa bwalupepele lusemeje majuwa aye mu lusenga kadi kufika pamwaba wa lusenge panka chipamai kudi abakaji mwenji uyelusekelu kudi abalume mwenji uyelusekalu kwabo majuwa kujaminapo mutu wa majuwa kudina mu lusenga kayi mwakunyunga mavala makole kuchibula cha manda chao basalayi bavose kushipa ben lukano bonsu wa muntu na nshumu wa kujibu kanyemi mu mayi kadi umva mulomboli wabo muse kupandisha Paul wambile basalayi bendane kanu enshi nanguto kutuma ikabidi wabavamanya kowela badanjila kujela mu mayi baye kumukuna bantu bakwabo babone bwakusabukila pamabaya na shiba bitu babikwabo bya majuwa ke mu bantu bonse bafike kumukuna ne moyi nanko